Exe ndimumamazi umakazi dyanikazi uphubabazi wendawo mina umnikazi ukhale sami isicathulo mina usisi wendawo sabe. Owu makhi ntombi, kandincede ndiyafa. Oko ndiphalaza imini yonke yanamhlanje. Inoba utheni? Heyi makhi andiyazi inoba ikhona into engahambisani nesusu kodwa kudala ndiphalaza. Ubuke waya ekliniki khona? Hayi makhi kanti inoba bona bangakwazi ukundinceda ngoba umzimba wam utyhafile. Noze sazi. Makhi. Awumithanga? Hayi mna ndimithi. Ndimitha njani makhi? Umyeni wam okohamba eseRhawutini eye emsebenzini and sekusele kudala kuziinyanga wahamba. Ndimitha njani? Hayi sudlala ngam wena. Le sisi, ucinga siyiboni le nto yenzayo nalaa moto ibomvu? Imoto ebomvu? Hey, suzenzisa ibhanxa apha. Uyayazi le nto ndithetha ngayo. Imoto ebomvu iba phaa kuwe ngoLwesihlanu ifike ebusuku, imke ngeCawa ekuseni. Hayi makhi andazanga moto ebomvu mna. Hayi phofu, andingazixakekisi. Umakhelwane xa ebuya funeke ndimhlebele ke, ndimbonise iifoto. He, hayi mfazi. Zikabhuti. Unazo neefoto zam zala nalo mfana. Ewe kaloku xa ngumakhelwane funeka ube liliso endlini makhi. Hayi makhi, hayi makhi. Ayikwazi. Ewe noze sazi kaloku, injalo kaloku. Hayi makhi wethu mna ndihamba. Noze sazi. Andinaxesha lodlala ndihamba, bye bye. Noze sazi. Into eyenzeka umnyameni iyavele kukhanyile. Sukuphika sisi. Hayi wethu makhi undimoshela ixesha wena. Noze sazi. Noze sazi. Thetha nawe ubuphuma ngomnyango. Oh bye phuma. Hayi umakhelwane yena. Naye ke siyithethe le yam naye. Ke siyidikide.